Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума Саха сиригэр биир кырдьаҕас уонна биллэр-көстөр үөрэх кыһата. 1917 сыллаахха Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин кэнниттэн саха бастакы интеллигенцията тыйыс условиялаах дойдуларын уһун ууттан уһугуннарар санаалаах үлэни-хамнаһы ыыппыттара. Аан бастакытынан тыа сирин олохтоохторун сүрүн дьарыга ынах-сылгы иитиитэ буолан, тыа хаһаайыстыбатыттан саҕалыырга туруналлар. Общественнай, политическай деятель, краевед учуонай, суруйааччы, публицист, Сахалар союзтарын салайааччыта, Саха сиригэр земствоны киллэриини көҕүлээччи уонна тэрийээччи Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр көҕүлээһининэн 1918 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатыгар түөрт сыллаах анал курстар аһыллаллар. Оччолорго нэһилиэнньэ үөрэҕэ суоҕунан икки сыл уопсай үөрэхтээһиҥҥэ, онтон хаалбыт икки сыл анал үөрэхтээһиҥҥэ барара. Ол түмүгэр киэҥ хабааһыннаах тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ тахсыбыттара. Онтон саҥа былаас олохтонон, ол ирдэбилинэн зоотехник идэлээхтэр наада буолан, 1925 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын техникума аһыллар. Сэбиэскэй былаас олохтонон, олох ирдэбилэ уларыйан, хаҥа судаарыстыба сэбиэскэй союз диэн хаҥа судаарыстыба үөскүүр. Ол үөскүүрүгэр былааны бастатан туран кинилэр сүрүннүүр туохтара идеялара буолар бу чааһыны собственноһы суох гынан баран уопсай коллективнай хаһаайыстыбаны тэрийээһин. Ол онно колхозтар тэриллэллэр тэриллэллэригэр алдьархайдаах улахан үлэ күүстээх үлэ барар. Манна специалистэр наада буолбуттар. Оннук специалистэринэн оччотооҕуга бу зоотехниктар диэн буолаллар эбит. Кинилэр бу туох баар сүөһүнү көрөн-истэн, сүөһүнү иитэн, аһатан, бээлэннэр дьоннорум уотан дохуот биэрэннэр судаарыстыба эмиэ хаччы биэриэхтээхтэр. Ол сыалтан дьэ бу маннык специалистэр наһаа наадалаахтар, туһалаахтар диэннэр бу ол курс иһинэн бастаан зоотехническое отделениены аһаллар. Ол гынан баран бу туох диэн буолар оччотооҕу маннык дииллэр техникум диэххэ курс диэн наһаа кыра диэннэр. Инньэ гынан 1925 сыллаахха Дьокуускайдааты хаайытыптын техникум аһыллыбыта. Оччолорго буллаҕына үс эрэ үөрэх баар эбит. Учуталлар училищелара уонна медицинское училище диэн баар эбит. Олортон булана бу техникум диэн хадара аата суола үрдүк курдук ханааннар бу техникумҥа туох баар саха ыччатын хаамай бастыҥа хаамай үчүгэйэ хаамай мургуннара манна улахан конкурс ааһаннар манна үөрэххэ кирэллэр эбит. Техникум зоотехния салаатын бүтэрбит ыччат Саха Республикатын сэбиэскэй интеллигенциятын биир чулуу бэрэстэбиитэллэрэ буолбута. Кинилэртэн биирдэстэрэ учуонай, экономическай билим доктора, коллекционер Михаил Федорович Габышев. Кини тыа хаһаайыстыбатын техникумун зоотехник идэтин бүтэрбитэ. Билигин Михаил Федорович Габышев үтүө аатын Саха сиринээҕи ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл сүгэр. Бастакы сэбиэскэй интеллигент буоларын быһыытынан элбэх хартыынаны хомуйсан бу музейы төрүттээбит киһи буолар. Но ону таһынан бэйэтин специальноһынан зоотехник быһыытынан кини бу бэйэтин туһунан улахан өйдөбүлү кинигэ суруйан хаалларбыт научнай үлэ саха сылгытын туһунан ол үлэ күн бүгүн бүгүҥҥээҥи суолтатын сүтэрилик улаханнаах хаамай наадалаах үлэ буолар. Техникум аан бастакы идэтэ зоотехник. 100 сыл анараа өттүгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайыннарарга, өрө таһаарарга ордук наадалаах дьонунан зоотехниктары аахпыттар. Бастакы техникуму бүтэрээччилэр салайар үлэҕэ барбыттар, онтон кэлээччилэр колхуостары тэрийбиттэр. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр үгүстэр күргүөмүнэн армияҕа хомуурга барбыттар, Онтон хаалбыттар тыыл кытаанах үлэтигэр сылдьыбыттара. Улуу Кыайыы кэнниттэн тыа сиригэр производствоны өрө тардыы эмиэ зоотехниктар санныларыгар сүктэриллибитэ. Зоотехник дьиҥинэн халайааччы, кини тэрийээччи, көҕүлээччи. Ону специальность буоллаҕа дии. Ол иһин балаҕана вот как раз бу туох организатор буолар туохтар зоотехниктар экономическай образованиелаах буолуохтаах. Ону барыта экономическай өттүн барытын токкуйдаан, юридическай өттүн токкуйдаан, халайан бу дьону хайдах түмэр туһунан ити психологияны барытын үөрэттэн, технологияны үөрэттэн, дьэ бу зоотехниктар таһаартаабыппыт. Организатор диэн сүүрбэттэн, сүүрбэттэн тахха сыл. Ол оҕолорбут Бу республика араас муннуктарыгар кэлэннэр дьэ туох нэһилиэк баһылыктара, колхоз баһылыктара, управляющайдар, биригэдьиирдэр, хаамы кырата ити биригэдьиир буолар. Производствоны организуйдуур ити зоотехник эрэ. Кини эрэ тэрийэн, кини эрэ үлэлэтэн, кини эрэ эрэ бу эти үүтү элбэтиэн сөп. Эти үүтү биэрэр сүөһү туоҕун хаачыстыбатын тупсарыан сөп. Атын специалист ким да итинэн дьарыктаммат. Ону билигин кыайан өйдөөбөттөр. Билигин переработка наада. Производствота суох переработка. Хантан ылан переработка экономия, экономистар наадалар. Производствота суох олорон туоҕа ааҕыахтарай? Сэбиэскэй Сойууһу сопхуостары сайыннарбыт, ааттарын ааттаппыт дьон зоотехниктар. Кинилэр күүстээх үлэлэрин түмүгэр үлэ дьоруойдара, үлэ майаактара, туйгуннара үүнэн тахсыбыттара. Сүүрбэһис үйэ рекордсмен ыанньыксыта Павел Петрович Шарин 1985 сыллаахха хас биирдии сыһыарыллыбыт 18 ынаҕыттан 6 71 киилэ үүтү ыан, сүүрбэһис үйэ чаҕылхай рекордун олохтообута. Кини көрдөрүүтэ билигин да куоһарылла илик. Ити ынахтарбыт аһаабытын зоотехниктар холура миэнэ Надежда диэн ынах. Ити буоллаана сэттэ тыһыынчаҕа 121 киилэ үүтү биэрбитэ. Онтон Елена Афанасьевна Федорова диэн эмиэ ынаҕа эмиэ 8 тыһыынча кэриҥэ үүтү биэрбитэ. Хаамай да үүтү биэрбит рекордист ынах киниэнэ. Онтон ким Готовцев ким Михаил Николаевичка Нарыннаайы диэн наар оҕуһу төрөтөр оҕус производитель буолбутунах ити бары биир аҕалаахтар. Ити барыта плем үлэтэ түмүгэ. Ол иһин ити биир көлүөнэттэн саҕалаан ити холобура элбэх үүттээн ахта таҕыстахтара дии. Ол түмүгэр ити мин хаһыс төрдүс көлүөнэлэрэ таххан хас эмэ зоотехник көлүөнэ үлэлээбит үлэтэ миигинэн түмүктэнэн 6 тыһыынча 71 киилэ рекорду оҥорбутум күн бүгүн отутта буола турар. Элбэх специалистэр ол туохтар була зоотехниктар уонна сир үлэһиттэрэ бары түмсэн үлэлээн олор научно-технический прогресс диэби курдук туох баар ас-үөл барыта түмүллэн механизатордар бары үлэлээннэр ол иһин ити түмүк таҕыстаҕа дии. Ол мин соҕотох көрдөрүүм буолбатах буолла дии. Ити дьон үтүө сыралаах үлэлэрин түмүгэ таххан зоотехнига аамай түмүктээх үлэтэ көстүбүтэ. Ынаҕы холобура биирдэ ыллын даҕаны разы кини үчүгэй өттө көстүбэт киниттэн түөрт көлүөнэни таһаарыахха дьонтон тахсан барар. Бу сыллар тухары зоотехния салаатын 2200-тэн тахса киһи бүтэрэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга, ынахтан, сылгыттан, табаттан үгүс продукцияны ылыыга, боруоданы тупсарыыга, төрүт дьарыкпыт сайдарын туһугар олоҕун анаата. Кинилэр үлэлэрэ, хаалларбыт суоллара-иистэрэ, кэлэр көлүөнэҕэ сахпыт уоттара туохха да тэҥнэммэт күндү. Тыа хаһаайыстыбатын техникума үгүс эдэр дьоҥҥо устудьуон көрдөөх бэһиэлэй олоҕун, эрэллээх доҕоттору бэлэхтээн, хас биирдии устудьуон сүрэҕэр умнуллубат төлөнү уматтаҕа. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун зоотехник идэтин бүтэрээччилэртэн улуус, министиэристибэ, бырабыытылство салайааччылара буола үүнэн тахсыбыттара. Субай сүөһү биригээдэтигэр биригэдьиирдээн бараммын сүөдү үлэлиирим иһин Намнар райком партии миигин ол учутауга первый секретарь Сидор Афанасьевич мин үөрэххэ ыыппыта. Хабарсайга партийнай школаҕа. Онно бараммыт биир сыл үөрэммит ГКЧ буолан иҥиннээн тон барта уларыйан кэнники госслужба академия госслужба буолбута. Ону бүтэрбиппит. Ол гынан баран ол үөрэҕим миэхэ хайдара бу техникум бүтэрбит орто үөрэхпэр эбии үөрэх курдук буолан хаалбыта. Били хорохтор билим бу курс диин бараллар батта. Ол курдук хайдара наоборот орто үөрэхпэр үрдүк үөрэх эбии үөрэх курдук буолан хаалбыта. Төрген ол Хабаровскай бүтэрэн кэлэн бараммын улус дьахта төрүллээбитим. Олохпун зоотехник идэлээх буоламмын олохпун оҕостон кэллэҕим дии. Ол техникумҥа техникум миэхэ биһиэхэ холобур лично бэйэбэр миэхэ үөрэх эбэ биэрбэтэҕэ оттон олохпун оҥордоҕо дии кэргэн ыллаҕым дии. Онон биһи мантан студенческай сыбаайба оҥорон Некрасовка общежитиетыгар Некрасовка сириитигэр хассыардааҥҥа диэри студентскай сыбаайба оҥорбуппут. Саас ровно наһаа үчүгэй кэмҥэ этэ. Техникумҥа Тимирязев аатынан аграрнай университеты бүтэрбит преподавателлэр бэрт таһаарылаахтык үлэлээн, устудьуоннарга дириҥ билиини-көрүүнү иҥэрбиттэрэ, зоотехник идэтин кистэлэҥнэригэр уһуйбуттара, докумуону толоруу, рациону оҥоруу, бонитировканы ыытыы, онтон да атын. Кинилэр саха ыччатыгар идэҕэ бэриниилээх буолууну, тапталы сахпыттара. Ити түмүгэр техникуму бүтэрээччилэр Саха сиригэр племенной хаһаайыстыбалар тэриллэллэригэр сүрүн үлэни ыыппыттара. Кинилэртэн биирдэстэрэ Саха Республикатын үтүөлээх зоотехнига, баай уопуттаах Мария Ивановна Никанорова. Племенной хаһаайыстыбалар кини илиитин иһинэн ааспыттара. Зоотехник барда, кырдьаҕас зоотехник үлэлэр бүтүнэ хаһаайыстыбалар истэллэр. Элбэх хаһаайыстыба иһинэн оннук. Оттон дьаһайар киһилэр пиэрмэ суох буолла. Дириэктэрдэр онно күнэ хотонго сылдьыбаттар. Биригэдьиирим буолан ол тугун аҕалар. Отун баһын тиэйэр бүттэ. Үлэһит көрдөөһөнөр уонна бу биирдэ да аарка үлэтин, насибдаантар үлэтин кинилэр ону үһүбэлээн-амалаан үлэлэппэттэр. Главное хаамай наадата диэн сүөһүнү, үүттээх сүөһүнү иитэн, утумнаан иитэргэ онно наада. Хэпте. Зоотехник үлэтэ ол буолар. Аны атыыр оҕуһу буоллаҕына сиэмэни холоро племя диэни биэрэр. Онтон сиэмэлээһин суох эрэ бу оҕуһу төлөтөргө исписээнэ маннык ынаҕы талаҕын. Хас эмэ ынаҕы талаҕын. Онтон холобура 10 ынаҕы сиэмэлээтэххинэ эн онтон түөрт оҕуһу ылыаххын сөп, биэс оҕуһу ылыаххын сөп. Онтон төһөтө хайдах улаатара биллибэт, хайдах этэҥҥэ улаатыа дуу, улаатымыа дуу. Аны ирдэбилгэ эппиэттиир буолуохтаах. Холобур 10 ыйыгар 105 иһин киилэ буолуохтаах, хас эрэ сааһыгар, холобура, 4 сааһыгар 500, 405 иһин киилэ буолуохтаах. Онно иитэн таһаарыахтааххын, үчүгэй оҕуһу өптө. Онно исписэлиэһэ ким биир ким да кыайан ииппэт. Ону бартын хонтуруоллуур киһи наада, бартын көмөлөһөр киһи наада, ыйар-кэрдэр киһи наада. Ону техниктэр суох буоланнар биһигин биһи наһаа мөлтөөтүбүт. Сүөһү да талыллыбат. Нэһилиэктэргэ интэн айаннаан иһин көрдөххүнэ олох сүөһү боруодата вообще буорайбыт. Оччолорго хас биирдии устудьуон преподавателлэрин курдук киэҥ билиилээх, бэриниилээх буоларга кыһаллара. Кинилэргэ түмүллэр кытаанах санаа, үлэҕэ эппиэтинэс, идэҕэ бэриниилээх буолуу. 10 ыйдаах оҕобун дыты тыраахтарга пресс-сэбигэр көтөҕөн олороммун хайын борооску ыйы сайылыкка баран иһэрбин бу курдук саныыбын доҕор алдьархайдаах иэдээн суолларынан холобура курбуһахха соҕуруу диэки сайылыктарыгар барарга суол суох ол оннук барар этибит ый бүттэ сүһүгүн ыйыр кэмгэр ньирэй борооскуларгын ыйыр кэмгэр ыйаатахына эрэ сатанар эн оннугар ким да ыйаабат Улин ол оҕоҕон көтөҕө көтөҕө барар буоллаан дии Ону именно бу сельхозтехникумҥа ылбыт билиибит биһиэхэ үлэлиирбитигэр ол туһалаабыта. Ол университет киэнэ барыта лекция этэ буолла дии холобура. Оттон бу техникумҥа барыта практика. Ол племхозка хотонноохпут. Ол быһыгар ол быһыгар кормопроизводство уруога эмиэ баар, онно буолла арааһынай оттору хататтараннар, витаминнээх отторун барытын үөрэтэллэр. Туох да үрдээх элбэҕи үөрэтэллэр этэ. Ветеринар учуутал буоллар эмиэ латынныы эрэ үөрэппэттэр. 1986 сыллаахха зоотехник үөрэҕин бүтэрбит Вячеслав Егорович Кемлил олоҕо эдэр дьоҥҥо холобур буолар. Кини удьуор табаһыт. 1991 сыллаахха Нутендли диэн родовой община тэрийбит. 1997 сыллаахха Чукотка хааргын боруодатын табатын иитиигэ племенной репродуктор буоларын ситиспит. Зоотехническая работа – это все одинаково, что корове, что оленям. Вот. Очень большие знания мы получили и воплотили все это знание на всю работу. Это хорошая зоотехническая работа была в первую очередь, потому что там надо все рассчитывать. Вот. И пастбище в первую очередь рассчитывать надо, потому что пастбище это сезонное. Весна, лето, осень, зима. Вот. И надо смотреть и на погоду тоже, вот, какую погоду где можно пасти весной или летом. Саха норуотун баайа саха сүөһүтэ. Өбүгэлэрбит оччоттон баччаҕа диэри илдьэ кэлбит ураты сүөһүлэрин харыстааһыҥҥа саха улахан учуонайдара турууласпыттара. Ол түмүгэр тымныыны тулуйар бэйэбит айылҕабытыгар сөптөөх сүөһүбүтүн тыыннаах хаалларан, күн бүгүн үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр туһугар үлэ ыытыллар. Техникум выпускнига Степан Иннокентьевич Заровняев 30 сыл устата саха сүөһүтүн харыстааһыҥҥа үлэлээн кэллэ. Хаамай биир улахан сүрүн соруга диэн холобур биһиги үлэлиибит бу аҕыйах ахсааннаахтык инчэрэ хаалбыт сүөһүнү сөптө бу уруурҕаһыттан тэйитэргэ диэн. Хаамай сүрүн боппуруоспут ол этэ уонна ахсаана элбэтэргэ диэн. Хайдах эмэ наука сүрүн соруга диэн ол этэ. Бу именно уруурҕаһыы. Тоҕо оны сылларга бу Эбээн Бытантай улууһугар тан үлэлээбит лиидэ билигин да баар дьоннор өйдүүллэрэ буолуо. Өйдөөх элбэх итэҕэ сиҥин сүөһүлэр төрүүллэр этэ. Бу уруурҕаһыыттан барыта бу билигин туохтаабакка этэ мин эптэ. Ола кыбыстыбакка тиэххэ наада күүстээх үлэ барбытын түмүгэр биһиэхэ бу именно уруурҕаһыы өттүгэр итэҕэс төрөөһүн суох буолбута. Биһи ону кыайбыппыт. Күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын техникумугар зоотехник идэтигэр биэһинтэн тахса оҕо үөрэнэр. Преподавателлэр уруккуттан баччаҕа диэри устудьуоннарга оҕолорун кэриэтэ сыһыаннаһаллар. Кинилэр үтүө тыллара, ийэлии-аҕалыы эйэҕэс сыһыаннара оҕолорго инники олохторугар эрэли, тирэҕи биэрэр. Биһи былаан аграрно зооветеринарное отделение диэммит иһигэр киирэбит. 2022 сыллаахтан профессионалитет диэн федеральный проекка кииримит үлэлии хамнаһыдьабыт образовательный. Ол аата биһи образовательный стандарт уларыйбыта. Туох үөрэтии, үөрэтиитин срога кылгаан биэрбитэ. Ол оннугар биһиэхэ элбэх баҕайы саҥа оборудование, лабораторияларбыт иһин барыта саҥардылланнар, били оҕо үөрэҕэ түргэнник ыллын диэн. Выпускники нашего техникума, они славятся именно практической подготовкой, потому что действительно отрабатывают практики на больших предприятиях, то есть в ну, за технической точки зрения очень хорошо проходят практику. По производственным практикам они проходят практику по месту жительства в улусах республики. Үөрэҕинэн муҥурдаммаппыт, биһиги олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга кытталлар. Онно бу республика иһинэн буолбатах, все российскайга кытта баран кыттан кэлбиттэрэ. Онон оҕолор наһаа сорох бэйэлэрин улуустарыгар тиийэннэр кэпсииллэр эбит. Бу тыа хаһаайыстыбатын техникума киһини үөрэххэ, үрдүккэ, үчүгэйгэ такайар уонна инникитин үлэлээх буоларга, үөрэхтээх буоларга диэннэр кэпсииллэр эбит. Аныгы кэм ирдэбилинэн 2022 сылтан тыа хаһаайыстыбатын техникума өрөспүүбүлүкэ улахан тэрилтэлэрин кытта дуогабар түһэрсэн, партнер быһыытынан бииргэ үлэлииллэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката Туймаада агрохолдинг иһинэн Баҕарах, Экоферма уонна Бөртө хаһаайыстыба сүрүн партнердар. Устудьуоннар бу тэрилтэлэргэ производственнай практикаларын бараллар, устунан үлэлии хаалаллар. Сначала было, конечно, очень страшно, очень, ну, новый опыт, разумеется, новые люди совсем другие, другая атмосфера уже, нет моих сверстников, все люди намного старше меня были. Было, ну, не буду врать, было очень страшно. Но со временем я заметила свой личностный рост и как-то стала увереннее в себе, в своих словах, в своих знаниях. И вот с каждым годом, ну, получается, уже ну, 2 года, да, я вижу какой-то рост, прогресс в этом. Ханна да эдэр специалистарга олорор условияны тэрийии улахан суолталаах. Эдэр специалист бэйэтин көрдөрдөҕүнэ хаһаайыстыбалар бары өттүнэн өйүүллэр. Маныаха Бөртө хаһаайыстыба холобур буолар. Бу кыыс буоллаҕына кэллэ, перспективеде үчүгэй баҕайы холобура. Онтон хаҥа дьиэлэннилэр, былырыын федеральнай программанан оруобуна түөрт диэни туттараммыт борбоххо дьиэлэнэ ааллар холобура. Эдэр специалистар холобура например, отон кредиккэ эҥҥэ ипотекаан киирэн ылар буоллахтарына оҕолор иккиэн биһилэһэттэр буолан биэрдибит. Тоҕус да уоннаах диэни. Гаастаах, благоустроенна, дуустаах иннэх. Улахан аҥараһа инник диэлэр хэдэх улахтара буолла дьэ холобура. Кыһын ортото аҥы дьыл дикки уже күлүстерин биэрбиттэр. Бэйэбит эргэ дьиэҕэ 10 майна олордох. Ээ. Ону маннык кэлэр специалистеры маннык өйүүллэрин наһаа үчүгэй Өйүүллэр үчүгэй баай. Мин билбэт этим. Маннык элемен дьэ биллим диэбин. Туох-туох программата баарын. Хойдум ээ. Маннык үлэлии билигин. Наһаа үчүгэй. Бөртөҕө үлэлиигин диэми? Быйылгы кыстыкка 900-тэн тахса ынах сүөһүлээх Бөртө хаһаайыстыбаҕа Кэрэчээнэ Юмшанова зоотехнигынан үлэлээбитэ номнуо үһүс сыла. Холмогор боруодаҕа племенной хаһаайыстыбаҕа эдэр зоотехник Селекс программаны кыайа тутар. Искусственное осеменениеҕа баарбыт, Холмогор боруодаҕа плем хаһаайыстыбабыт, онньонон зоотехник үлэтэ боруоста халгын курдук наадалаах биһиэхэ олох билигин. Например, сүүһү хаанын туохтааҕына плем продажа диэн сыллааҕы былаан баар. Онно эмиэ хаан ылаллар, бонитировка буолар, контрольнай ыам буолар. Билигин ирдэбил улаатта. Аны плем продажаҕын хааннарынан ити үчүгэй оҕолор киэннэрин үүттээн ахтар, эбэтэр оҕустар киэннэрин эккирэтиһэн туран ылаллар, холобур ону үөрэтэллэр. Осонон да техникта ыытыы оҕус дьоннор. Тыа хаһаайыстыбатыгар маннык били билэллэр, билэ-көрө сатыыллар, бэтэринээрдэрдэр арыы живойдар диэн этэрин холобура. 2024 сыллаахха Кэрэчээнэ республикатааҕы зоотехниктар күрэстэригэр кыайыылаах үрдүк аатын ылан турар. Ол түмүгүнэн салгыы Москваҕа баран күрэхтэһэн кэлбит. Биһиги продукция ылаарыбыт сүөһүбүтүн олох күүстээхтик таламмыт, элбэх үүтү ыларга хайыбыт кыһаллыбыт. Аһылыгын рационун эрэ суоттааһын буотах. Биир ынах төрүүр дии. Ол төрөөн баран кини оҕотун ынах оҥостобун да диэҥҥин подбордуун, хайыыгын телкаларгыттан талаҕын молочнай өттүн өнигин, жирын көрөҥҥүн те селекс программа ол эмиэ барыта киирэр. Хаһан сиэмэлэнэрэ, хаһан запуска барара, хаһан төрүөхтээҕэ барыта онно көстөр. Техникум выпускниктара идэлэринэн үлэлээн-хамнаан, олохторун булан, аны билигин үөрэммит техникумнарын кытта бииргэ үлэлииллэр. Кинилэр үөрэммит, куорсун анньыммыт кыһаларын хаһан да умнубаттар. Кыахтара-күүстэрэ баарынан бэйэ-бэйэлэрин өйөһөллөр. Уолаттары бостуугунан, кыргыттары доярканан, Сайыныҥҥы өттүтүгэр төлөбүрдээх практикаларын аһаттаран, барыта хаччыга бile ото оҕону интэриэһиргэтэр курдук да үлэҕэ что маннык үлэ баар диэн. Кэлэннэр үчүгэйдик үлэлииллэр этэ Билигин даҕаны холобур ысхыты оҕолорун оннук ыҥырабын. Билигин Николаевна да оҕолоро кэлэннэр миэхэ сайын устатыгар дояркаларбын солбуйан, ким эрэ бостуукпун холбуйан, оннук үчүгэйдик кэлэннэр практикаларын да ааһаллар ол быһыар Били производство чугаһыллар, ол таһынан бэйэлэригэр даҕаны хаччы хаалыстанар. Тыа хаһаайыстыбата науката суох сайдыбат. Эдэр дьон зоотехник идэтин баһылаан производствоҕа тирэҕирэн салгыы наука суолун солуохтарын баҕараллар. Кинилэр харахтара чаҕылыччы умайара сарсыҥҥы күҥҥэ эрэли кэрэһэлиир. Осен туохха Россияҕа буоллаана туох кормосмесин аһаталлар эбит Онно буоллааны кормосмеска буоллааны сена, силос, сенаж буоллун, туох буоллун, кукуруза буоллун, комбикорм, ону барытын хобу оннук буккуйанан биэрэллэр эбит Оны биһиэхэ оннук практика практика оннук килэрдигиттэн хайатын соһуйдум сөп, онно онно үлэ килэрихпин баҕарабын сөп. Билигин онон онон сибээстээн мин бу ближайшее время үлэни саҕалаабыт киһиден токуйдаахпын сөп. Үлэ киллэрэн көрүөм ол песилбаскиста уонна кормосмеси буоллаана хайдах биэрэр хаһабын токуйдунан токуйдуһу 100 сыл анараа өттүгэр дьон аһын-үөлүн оҥорууга производствоҕа биир тутаах идэнэн зоотехник идэтэ буоларын оччотооҕу үөрэхтээхтэр таба өйдөөбүттэрин түмүгэр сэбиэскэй кэмҥэ сүөһүттэн продукцияны ылыы үрдээбитэ. Зоотехниктар үлэни аттаран ынах-сылгы, таба боруодатын тупсаран, суот-учуот үлэтин таба ыытан, дьону үлэҕэ көҕүлээн, киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллыбыта. Биир идэҕэ олус элбэх түмүллэрин ааспыт үйэ ситиһиитэ, кыайыыта, история кэрэһэлиир. Орто халаа үөрэх кэнниттэн идэни булан үлэлииргэ хамсыырга билигин биһиэхэ возможность бар. Федеральнай да таһымга уонна бу биһиги регионный таһымар программаларынан көмөлөһөргө бэлэммит. Билигин даҕаны көлүөнү үүнэригэр бириэмэ бар. Техникум базата кэҥиир уонна хаҥыыр. Биһи киэн туттабыт, оннуттан бэйэбит өттүтүттэн төһө кыалларынан өйүүргэ бэлэммит диэххэ наада. Биир үйэ анараа өттүгэр зоотехния салаата үөрэх кыһатын быһыытынан техникуму төрүттээбитэ. Зоотехник идэтэ оннук олус наадалаах идэ быһыытынан сыаналанар. Аныгы кэмҥэ зоотехник баар буоллаҕына, хаһаайыстыбалар үүтү-эти оҥорон таһааран, дохуот аахсалларын умнар сатаммат. Зоотехниктары сыаналыаҕыҥ, үрдүктүк тутуоҕуҥ. Оһох оттуллар аналлаах, оттуллубатаҕына тымныйар, өрүс сүүрүгүрэр аналлаах, сүүрүгүрбэтэҕинэ сытыйар, хомус хоһуйар аналлаах, хоһуйбатаҕына дьэбиннирэр. Зоотехник тыа хаһаайыстыбатын сүрүннүүр аналлаах, сүрүннээбэтэҕинэ тыа хаһаайыстыбата симэлийэр.